E manatu o lea ua malia lagi le aniva faafuagalu o matagi, aua o lea ua e tupu le tufuga o le mataisau o tausamaaga. Fai mai o lana faatufuanaga e liutua ai afa e avea ma malu, ae taoto pea i le Atua e ou le mana ma lona malosi uma lava lona silisili ese. Lagona lea o le a ou le toe toli niu fitifiti, pe ou te toe asaina le vai mapisi, ae tau ia i lou asaasa i tai tafola, vai mai mauga ma vai mai vasa o galuega mamana ia a le Atua Soifua, ua mafai ai ona tatou laulua fesilafai i lenei taeao matagofie. Faatulou atu i la outou talosa, paia o faafeagaiga taulagi, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Reverend Keneti Leaupepe, faafeagaiga taulagi aua le paia o Satuala. Faatulou atu foi i lau susuga i le faafeagaiga taulagi, Reverend Dr. Latu Latai, o le faafeagaiga aua le paia o le Faletolu ma le Vainalepa, Fuaifale o Salevalasi. O le a le toe oo sou leo aua le paia o Malaefatu, Laloniue ma Tapuaotaota, o lea ua maea ona paelaufono i le fofoga o le tatou aso. Tulou Tupua ma ona tapuafanua o Malae foi ma ona leo amalae aua le Fale Vaimauga. Ae tau ia ona ou faatalofa atu i le agaga faaaloalo tele, le paia maualuga o le tatou mafutaga o lea ua tatou aofaga potopoto i lalo ifo o lenei malu, ona o le faamoemoe na lupe, o le faamoemoe na atofa, o le faamoemoe na lavasi. I lau Afioga i le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, lau Afioga Aiono Ekeroma, aemaise lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai Lufilufi ma le Minisita Lagolago Atigaga. Paia o tulaga tofi o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo o lea e afio mai, paia o le tatou Komisi o Galuega, o le Komisi Faatonu ma lau Afioga i le Pule, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma o le tatou Malo, faipaaga ma fitoitonu i le tatou Matagaluega o Aoga i totonu o le tatou atunuu. Faapoipoi vagana ai le Pulega o le tatou aoga, Matagaluega o Aoga, ma itutino eseese ma tulaga tofi mai ona ao seia oo i ona iu, seia oo lava i se tagata e pito i sili ona taele i ai le auaunaga a Matagaluega o Aoga uma i Samoa. Ae faapitoa le faatalofa i le paia ma le mamalu maualuga ua afio mai e tala mai aao. E paia ia te outou uma o le atunuu i ona tulaga faalupe, paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, tainane tupu ma ee, tamalii failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i e fitoitino i ai le malosi o le nuu ma le aualuma e tautuaina le Matagaluega o Aoga nei. Paia i Pule Aoga, Asiasi Aoga ma faiaoga uma o si o tatou atunuu ua tatou mafuta faatasi i lenei aso. E le gata i auaunaga i totonu o le tatou Malo, ae faapea foi aoaoga i totonu o aoga tumaoti ma aoga Ekalesia. Faatalofa atu ai Tamaitai Sa Felela, aemaise itutino uma o e o lo o tautuaina le atunuu e ala i le matafaioi faafaiaoga. Ua tatou faalogologo ma le manino i le auga o le aso ma le faamoemoe lenei. Ae le i gase ata o malama i le tausaga na tuanai atu, sa tatou laulua fesilafai ona o le faanaunauga a le tatou Malo Ia vavalalata le Matagaluega o Aoga ma le paia ma le mamalu uma o Samoa o lo o outou galulue punouai i totonu o le Matagaluega. O ai le paia lea? Paia lea ia Samoa na potopoto, Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Samoa atoa mai ona ao seia oo ina iu. Paia lava lea aua Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga o Tafaifa. Ae tatou te le i faia le laa muamua o le tausaga lenei, o lea ua toe maua lenei laolao taua tatou te fesilafai ai ae tatou te le i velo le uluai aso 2 o le malama i le amataga o le galuega o lenei tausaga faafaigaluega. Ae aumaia upu o le taeao lenei e fai ma tusi o le feagaiga ua oso, saunoa i ai Taitai o le sauniga. O ananafi na fau ai le aso, o le aso e tapena ai le taeao o lo tatou atunuu. O le lumanai manuia o Samoa e ala i le poto aoaoina. Ma le lona lua, e le mafai ona ae ma le manuia se faiva pe a o tatou le pulupululima faatasi ma o tatou galulue faatasi. United we stand, division we fall. Atonu ua ou manatu e aumai lena e fai ma fua taualuga o le leo o le tatou Malo i le taeao lenei. Ina ua faatauto le Malo fou, Malo filifilia, tausaga na tea nei, o le manulauti lenei na faataatia. E le mafai, le mafai e le Malo ona toe atinae na o ia le atunuu. E manaomia le tutu faatasi o itutino uma o Samoa i le galueaiina o le manuia, filemu, saogalemu ma le nofo fealofani o le atunuu. Aisea? Lea ua tatou vaaia i ataata fasia o lenei faanai, tai faanai. Tele o luitau, tele faafitauli, tele suiga tetele ua agai mai i totonu o si o tatou aiga. Ma e mautinoa ai ma o tatou talitonu faatasi, e tatau ona tatou toe faafoi le vai i le mea na tafe mai ai. O le a lea? Fatu. O le fatu o le maopoopoga. Mai fea le maopoopoga? Mai totonu o le lotoifale o aiga, nuu, afioaga, ekalesia. Ona le pine loa lea ua faigofie galuega a le tatou Malo. E le mafai e le Malo ona toe faatu nisi faiga fou e aunoa ma le lalago o le atunuu atoa. Ua uma ona faaoo le talosaga i Ekalesia uma i le atunuu. Ua uma ona matou tatalogo ma Sefau ma Tatatuli. Aisea? E tatou te tatū lava le to'o ma tatou tepa i le ata, o ai le faavae papa, tatou te maua ai le ala o le moni ma le ola. O le galuega a le aufaigaluega totofi a le Atua. Aisea? O uluai faiaoga ia a tatou te ola ma soifua mai ai. Leai se isi o tatou e le i ulufale, papatiso, papitema i se Ekalesia e le i savali atu i le amata aoga amata e tau i le Iunivesite. O le uluai amataga lea sa tatou soifua ma ola mai ai i futia ua sola ma aso ua alu. a ua toe faatulaga le galue vavalalata a le tatou Malo ma Ekalesia Kerisiano uma i Samoa, ina ia toe timata le upega i le mea na tatou asa mai ai, tatou aoao le tama e tusa ma ona aga, aua a matua e le toe tea ai lava. Ia tatou manatua tatou faavae papa, mea e tusitusia i lalo nei, tusitusia foi i luga. A ia tatou iloa le ala upu moni ma le ola, ma le tatou tausinioga i le ola e faavavau, o le tatou ola faakerisiano lea. Toe talosagaina ai sootaga vavalalata ma Ekalesia Soofaatasi ma Ekalesia uma i Samoa, ia faaau, tatou toe faatu le faga e ala i a tatou aoga faifeau ma a tatou aoga Aso Sa. O i ina le amataga tatou te toe o ai i le mea na tafe mai ai le vai. Ua tatou agai e saili na o le poto ma le atamai salalau, a ua tatou le vaai i le fatu na mafua ai ona tatou maua mea uma nei. O le a lea? O le tatou ola faatuatua i le Atua. Lea ua mafua ai, taua ai lenei taeao e avatu ai se faamanatu a le tatou Malo, aemaise foi le taumafai mai o le aufaigaluega totofi latou te laugaina le upu, 24 itula, aso uma o le vaiaso, Sapatu, e ave ai le feau folafola faamanatu i le Atua ma le faamanatu i le atunuu, ae momoli atu ai ma le feau faaleagaga ina ia puipui Samoa i luitau ua tatou feagai ai. Amio le taukulea, le gaoi ma le faomea, fia pule, fasi tagata, o nana, isi tulaga uma e tatau ona tatou puipui ai. Ua faapea foi ona momoli le tuualalo ma le tautaulemau a le tatou Malo e ala i le pule mamalu a alii ma faipule. Paia i tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai ma le pule mamalu a faipule. Aisea? E tele foi la latou matafaioi. O tama a tagata e fafaga i upu ma tala, tama a manu e fafaga i fuga o laau. A le mea lea ua tatou vaai i le taimi lenei, ua sopo le tai i le eleele, ua sopo le puleao i le pulepo, ma ua malepe le oopopo o le vatapuia i totonu o aiga, ekalesia, le Malo. Aisea? Ua tatou tuufau le aiatatau e alu loa. A o le agaga ma le faamoemoe, ia lava i o tatou lima le aulape e faatonutonu folau ai, ina ia malu i fafo ma malu i fale le folauga a Samoa. E i ai le mau faapea, o le fale o le atunuu o le fale e fautele, a o le anofale, o le mea pito sili lena ona faataua. E i ai foi le upu e faapea, a sii le sa folau o Samoa, o le vaatele, ona a lea? Ona a le Puna ma Aleana ma oloolo pitovaa, ina ia aua ne i mama i oa ma mama i taloa le sa folau o Samoa. Peitai ua vaai ma le faanoanoa, ua i ai isi vaa ua toe sii, mea na tau o vaa siivale. Ua uma ona fai le finagalo o Samoa i le faiga filifiliga ma le faiga palota, ua uma. O ai lava ua tasi i ai la outou filifiliga? O ai foi ua tasi i ai le faafitiga o aleaga? O le faavae lena o le Malo Tutoatasi o Samoa ma le tatou tu ma le aga faatemokalasi e folau ai Samoa mo le isi 5 tausaga. A o le a le mea lea ua tupu? Ua amata ona le mautonu le atunuu. Aisea? ua i ai latou o lo o faia upu e foua ai lau filifiliga Samoa ua uma ona fai. A o le tatou faatasiga i le taeao lenei, paia ma le mamalu maualuga o lo outou paia, faiaoga uma, puleaoga ma tulaga tofi, ou te faamaualuga o lo o ma le faautautaga tou ai le mea e tatau ona faatulai ai lau faiga filifiliga moni ma lau faiga filifiliga o oe e tagata e te tauave lou tiute ma lou valaauina, ina ia aoao alo ma fanau a le atunuu i le mea e tatau ona i ai. Ia aua ne i tatou o matemate. Aisea? E le i matematea o tatou matua le fauga o le Malo. E le tau o autagotago o tatou matua e faatutoatasi Samoa. E ui e le i auai o tatou matua i ni aoaoga maualuluga mo le atunuu i fafo, ae sa i ai le tofa ma le uta, le tofa lea e saili ai Malo nei ma a taeao, ma o le tofa lena e le aoa i se faleaoga. O le meaalofa taua a le Atua na totofi uma ai tatou. Po o fea lava e te galue ai, o lou lea valaauina aua le tautuaina o le atunuu. Taeao lenei o le taeao timaiga, ma taeao faamalosiau, ma taeao o le taeao o le faamalo, o le taeao o le faafetai, o le taeao o le tatou fefusia'i ma o tatou talitonu, o le tatou tutu faatasi e ae ai i manu faiva o le Matagaluega i le Afioga i le Minisita, Minisita Lagolago Pulega ma tatou uma lava ma le Malo, o lea o le a tatou agai e tapena lenei 5 tausaga. O le upu na ou lafo i le faatotonu, o le amataga fou lenei. O le amataga fou lenei o le tuu atu o le aao o le atunuu, tuu mai aao o le Ekalesia, avatu lima o le Malo, tatou tutu faatasi e tapena le isi laasaga fou mo le lumanai. Ma ou te tatalo atu, tausaga uma seia maea lenei Paeaiga, ou te tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, faaavanoa pea tausaga uma e fai ai le fonotele a le tatou Matagaluega o Aoga ma faiaoga uma a Samoa ma le Malo. Tapena ai le tatou sootaga vavalalata ina ia silafia e le Malo mea uma e tatau ona agai i ai le galuega mo le lumanai. Ia aua ne i i ai se finagalo e oti i tua, o a uma mea e tatau ona faasoa mo le lumanai manuia o le tatou Matagaluega ma le tatou ua sauni le faigamalo filifilia e tapena mea uma na mo le manuia o le faatinoga o la outou galuega. Ua ou faatonuina le Matagaluega o le PSC, Foreign Affairs, toe tapena nisi sikolasipi se tele. 50+ a tatou paaga malo mai fafo, talosaga i ai, all we do is ask. Talu ona ou i ai i le Ofisa o le Palemia, e ova atu ma le 10 toeitiiti 15 matua e sulu atu i ni avanoa sikolasipi a latou fanau, ona e le o mafai ona auavaina i lalo o le tatou polokalame sikolasipi. Tausaga lenei, o le a matua toe saili nisi avanoa sikolasipi mo fanau uma a le atunuu latou te gafataulimaina le galuega e tatau ona fai. E le gata i aoga a le Malo, ae faapena foi i aoga a Ekalesia, ina ia laina tutusa le avanoa avatu ai a tatou alo ma fanau i atunuu mamao. E le i leva nei ae maua mai isi sikolasipi fou e 20 mai Isaraelu, o avanoa sa tatou le maua. A o lo o maua foi le avanoa. faatalanoa i isi atunuu, o lea ua i inei le Amepasa Falani. Ou te talitonu e tele le avanoa e tatala ai nisi avanoa lelei mo tatou sikolasipi. Ua ou faatonuina i latou o lo o filifilia a tatou totogi, tribunal, tilotilo i totogi o faiaoga ma isi foi auaunaga. Fai mai le lipoti e le i uma le tausaga lenei. Tatou toe faatulaga le mea o lo o i ai tulaga o taui ma faamanuiaga mo faiaoga uma i Samoa. Tatou faatulaga po o le a le mea sa i ai muamua ma le mea i le taimi lenei, ona o tulaga ua tulai mai, o lo o tele suiga tetele o lo o agai mai le tau o le soifuaga ma le faasolosologa i luga. A i ai le taimi tatou te faapea ifo ua le aoga le tatou faasoa. Sa ou tausanoa mai foi i le tatou feiloaiga i le tausaga na tea nei, e manaomia se nofoaga tutotonu mo faiaoga uma, se ofisa tutotonu pei sa i ai le tatou Samoa na galo i totonu i Malifa. O lea ua tali mai le Afioga i le Minisita ma le Sui Minisita, ua maea ona faatulaga le fanua lelei mo outou. Ua tapena foi le tatou Malo e saili seleni tatou paaga e fau ai nofoaga tutotonu mo faiaoga uma i totonu o le lotoa lava i Malifa. Ia, ou te asuasu atu Faimalo i puega, leaga o lea ua tuu maa ae maa ia au lau upu na fai i le polokalame faatalanoa ma tusitala. Ma fai mai ai le upu, ua ou tauleagaina pe taumaualaloina le auaunaga a faiaoga. Paia ma le mamalu o le tatou mafutaga, ou te faatuatua atu, e tou te silafia le mea moni ma le mea sese. Leai se upu faapena na ou taua e tauvaleina la outou galuega. Pau lava lea, o le fesoasoani moomia, e manaomia ni tatou faiaoga se tele e toe aumai i totonu e fesoasoani i le sioki o faiaoga. Pau lava lea, ae o lea ua ou vaai atu foi, ia ua lata mai le aau i le mea ua sese i ai le upu ua fai. E le mafai ona ou faia se tulaga lea e taumaualaloina la outou galuega o lo o fai. O le mau lea e taumafai atu le tatou Malo, toe faalatalata mai le tiute o le Malo. O le a le mea lea ua fai e le Malo? Ua tuutiai uma mea i pule mamalu a alii ma faipule. Tiute o le Malo e o e fau faleaoga, faatotoga faleaoga, faafaiaoga faleaoga. A o le a le taimi lenei? Ua usuusulu ai le Malo e sue se tupe ma sue paaga e fau ai faleaoga. A o fea e faatonutonu atu ai le tulaga e tatau ona fai se faleaoga pe le tatau ona faia? O le Minisita ma le Matagaluega. Ia, ua i ai isi itumalo ua sii le isi faleaoga i luga o le isi faleaoga. Ona uma lea ona fai le faleaoga, ae toe talosaga mai i le Matagaluega o Aoga e faatotoga faiaoga ma mea faapena. A o le control e tatau ona fai, e tatau ona alu atu i le tatou Matagaluega. O le a le toe oo sau tala i tulaga o results, na ua outou silafia. Ae pei ona saunoa le tama taitai o le sauniga i le aso lenei, o nei e tapena ai taeao. Afai o i ai ni faafitauli ma ni fatamai ma luitau lea tatou te feagai, aua ne i toatamai se isi pe a faapea e i ai nisi o outou o aafia i aoga ia e manaomia le fesoasoani. Toe timata le upega, toe valuvalusia alafau, ma silasila mamao po o fea lea ua faaletonu ai result. Ua uma foi ona fono le Kapeneta ma tou faiga faavae lea ua faataatitia, toe faatulaga lelei le tou system. Na sa tatou iloa uma lava le mea sa tatou i ai, TTC, TTI, School Certificate, UE mai Niu Sila, o mea na sa tatou sau ai, o le a le result na tatou i ai. Na e tou te silafia aua o le toatele o outou tatou asaina le ogasami lea. Peitai, e sui faiga ae tumau le tatou talitonuga. Afai sa fai lena faiga i lena taimi e le lelei, tatau ona tatou tilotilo i le auala e toe faaleleia atili ai mo tatou mo le lumanai. Lea ua outou silasila faatulaga polokalame a le Malo, toe faamapue aoga amata, ave le fesoasoani faiaoga amata, tapena meatausami mo faiaoga ma tamaiti aoga uma mai aoga amata e tau i kolisi maualuluga. E le laitiiti le tatou commitment lea. E fusi faatasi uma ai le galulue faatasi a le pule mamalu a alii ma faipule ma aoga uma ma faiaoga uma e omai e tutu faatasi. Ma o le ala lea o le fausia e le tatou Malo o le faiga faavae fou, 51 itumalo, 51 fono faavae. E lalamua ai le faipule o le itumalo e tali manaoga uma o faiaoga uma i totonu o itumalo taitasi. Tulou lava le galuega sa fai e le Komiti i aso ia i le tatou One Government Grant. Tele ia o faitioga e oo atu ia te au. Ia, o le a tatou le tau le pua ma lafi, a ia tatou tilotilo mo le lumanai. O lea o le a faafoi le pulega o le One Government Grant e faafoe mai e Komiti o le Fono Faavae ina ia mautinoa e lelei uma ai le tapenaga, e le gata i manaoga a faiaoga, a o le tapenaga atoa mo le tapenaga o le tatou School Nutrition Lunch. E avatu foi le timai ma le faamanatu. Tatou i ai i le vaitau o faamai le pipisi ma faamai tatou te le manaomia, ua tele ai le toto maualuga ma le suka ma isi mea uma. O le tatou School Nutrition, e le toe i ai ma ni meaai leaga tatou te taumamafa ai. O le a faafoi lava i tulaga masani, koko esi, supo esi, suafai, papapa. No more moa falai, no more chips, no more mikimiki. E aumai taufolo o meaai uma faapena. Tapena lava e le Fono Faavae ia le faleai a lana aoga. O ifo uma matua e tofu matua, tulou lava, faaogaunu, faaulo, faafalai, faaipu, faasipuni, faalima, faatui. Ia ona ifo loa lea o le pule mamalu a alii ma faipule e kuka meaai a outou fanau. Pau lava le mea a le faiaoga, afio atu, tali lana sua, faaoao tamaiti. E le toe i ai foi ni mea nei o aso aoga, aso mo faiaoga, tulou lava. Leaga na o taigasua ma faiga tuala, ia ma mea le talafeagai. We have to change the system. Mea lelei. Ae le tuua lava le fai mea lelei. Timaiga lona lua, ua ova atu ma le 300 nofoa la e i le faamamatoto, talu le tatou le polapuipui faamai le pipisi. Ua matua ova le suka i le atunuu, ua sumalie uma toto o tagata. Lona uiga, tatau ona tatou mataitu lelei le mea lenei. O tatou fanau, their immune system is fresh. Atonu e leai lava se isi o tatou e le i fualaau o outou uma ia saofafai mai. Aisea? Ua tuufau le tatou tausaga. A o tatou fanau, tatau ona tatou puipui i ai. Na ona faapena atu, paia ma le mamalu maualuga o tatou faiaoga. I le aulia o le ola ma le malosi i le tatou Tala Faatatau o le Tupe lea o le a sauni mai nei, o le a fai uma ai le implementation o le mea lenei o le food supply mo le nutrition o tatou aoga uma lava. O atu le nuu ma afioaga e toto fruit trees uma lotoa aoga. O tina e fai beddings ma nursery ma mea uma e fai ai fualaau taumafa mata, fualaau faisua ma fualaau aina. Aisea? Ina ia le pine le ola soifua maloloina o lou alo ma lau fanau. Faapena foi ona avatu le fesoasoani mo tatou Ekalesia. E le toe tusitusilima po o aoga a le Malo, po o aoga tutoatasi, po o aoga a Ekalesia. Aua o le mea moni, ana leai aoga a Ekalesia, tele le aoga e amo e le Malo. O lona uiga, e tatau ona fai le commitment vavalalata lenei a le tatou Malo mo aoga uma a Ekalesia. O le faamoemoe ola lena i atoaga uma, paia ma le mamalu o tatou faiaoga uma i Samoa. O outou, e ova atu i le seleni maua, tele le tatou galuega e fai. Sa tatou omai uma lava i le system lea, pei ona ou taua foi le aoga faifeau, aoga Aso Sa, aoga amata, sau primary, sau secondary, sau kolisi, seia oo lava ina oo le tamaitiiti i le Iunivesite. A i ai lona itu taua tatou te liolio faatasi uma ai, ina ia logona mea uma e tulai mai ma luitau o galuega. Ou te tatalo atu foi, leaga e i ai nisi o itumalo e pulu atu ia te au i lou ofisa pe eseese a pule aoga ma komiti o aoga ma le itumalo. A outou alolofa, ua le amo le atunuu atoa. Fofo e outou a outou mataupu. Fofo i le ala e tatau ai i le mamalu a alii ma faipule ma le pule aoga po o fea lava le mataupu e oo i ai taualumaga. Ina ia faamama mea mamafa, faapupuu mea umi, faafaigofie mea faigata, ae le o le tafa i luga o le uiga o le tagata ia. Ma faapea mai, o lau matafaioi na ou sau ai o au o le pule aoga, e pule au i le aoga. Paia e, malu maualuga o le faiga paaga vavalalata a le Malo ma le Matagaluega ma le pule mamalu a alii ma faipule. Lea ua tapena le pule mamalu a alii ma faipule, $2 miliona le tausaga, tapena ai mea faaleleia uma i totonu o aoga taitasi. O le ala foi lea o le toe aumai o le One Government Grant e fuafua lelei atu ina ia ogatusa tapenaga uma e aua ne i duplicate ina ni galuega e fai. Ma le talitonuga e malamalama e pei o le mumu o le lao na tatou mafutaga. Faatai lea ma se leo. O lava upu saunoa i ai le Taitai o sauniga, se taimi foi tatou faalogologo i le lauga na aami. E aumai e to matau uma ai tatou uma lava, ae o le a tatou sauni e sii le vatele i le vasa. O lau tatalo, paia ma le mamalu o faiaoga uma, pule aoga, asiasi aoga, e le toe sii se matalalaga fou. Ua outou silafia outou tiute e fai. Faatalitali foi le Ekalesia ma lana matafaioi. Faatalitali foi le pule mamalu a alii ma faipule ma le latou foi matafaioi. E ala i le a? Puipuiina o mea ua aafia ai faiaoga i fualaau faasaina, sauaina o amio mataga i tamaiti. Ia outou alofagia. O le faatuatuaga, o le mea e se le soona avea e matua i faiaoga. A ia outou alofagia, ia malu i fale ma malu i fafo o le paia o alo ma fanau o le tatou atunuu. Faaiu se faamatalaga faapea, tatou faamoemoe lenei, tapena e le tatou Malo se faiga fou, tulai ai le fesoasoani i le mea lenei o le amataga o tausaga taitasi e fesoasoani i matua, o alo, fanau, faiaoga, pe faiaoga Aso Sa, pe faiaoga faifeau, pe faiaoga a le Malo, pe faiaoga a le Ekalesia, o tamaiti aoga uma e mai lalo i le aoga amata, ia faasolo mai primary, secondary, kolisi, ma le atunuu atoa. Sa fetuunai ai muniao i le fono a le Kapeneta anapo, tau faatulaga ai se fesoasoani e amata atu i le tausaga lenei, e fesoasoani mo le back to school, fesoasoani mo matua, fesoasoani mo fanau ma le atunuu atoa. Everybody counts. E leai se isi e tuua, o le atunuu atoa. 215,000 tagatanuu o Samoa, o i latou ia o le a faamatuu atu i ai le fesoasoani lenei na tapena ma pasia aloaia e le tatou Kapeneta anapo, ou te tolaulauina e faapea. Faavasega e le tatou Malo le tinoitupe sa fuafua e vaevae i masina e 3 pe 4. Peitai, toe tilotilo le Malo, o le amataga o le tausaga, o le taimi pito sili lena na manaomia ai le fesoasoani lenei. Ma ua faatulaga ai, tuu maia uma ia i le taimi e tasi, e faasafua ai le avanoa o lea ua tapena mo le tatou Malo. Faanavagavaga ai le tupe e $32 miliona 250,000 e faasafua mo Samoa atoa i le amataga o aoga ma le tapenaga o aoga e amata ai le tausaga lenei. O lona uiga, e tatau i a tatou fono faavae uma ona siaki lelei le aofaiga o matua, fanau ma tagata ina ia sao ma faamaoni lelei le tulaga lea ua tatou tapena. Ae ou te le fia oo foi i isi mea na fai muamua, ia uma ane ua i ai ma tagata faaopoopo ua feoti. A ua lafo le faatuatuaga i le pule mamalu a alii ma faipule ma Taitaifono o a tatou Komiti Fono Faavae, latou te tapenaina le faamoemoe lenei mo le atunuu atoa. O lona uiga, e leai se isi o outou uma lea i le taeao lenei e le faamanuiaina i le tatou saofaga lenei. Atoa ai ma latou o lo o i ai manaoga tumau, o le aumatutua seia tau lava i se pepe faatoa fanau mai. Ma ua faatulaga le fuainumera lena ina ia logosaia uma lava taualumaga o le tufatufaina o le $32,250,000. Ma o le a faamatuu uma atu e le i uma le masina o Fepuari e amata ai a tatou aoga. O lo o i ai nisi faamoemoe o le tatou Malo e ala atu i le NPF se taimi, ia ona faasilasila foi lea e le Minisita o Tupe lena foi fesoasoani. A o le fesoasoani lena, ua na o le aufaisaofaga lava e aofia ai. A o si a tatou mea lea ua faataavalevale atu nei, ia e leai se isi e tuua e tatou te aofaga potopoto ai i taualumaga o le tatou fesoasoani. O lona uiga afai $32,250,000 e vaevae i le 215,000, e le i lalo ifo o le $150 le tagata toatasi o se aiga. O lona uiga o le toatele lava o oe, toalua ma lau fanau, o le tou tinoitupe lena e amata ai le fesoasoani a le tatou Malo e fesoasoani mo le back to school, tapenaga o aoga ma mea uma talafeagai mo le tatou atunuu. Ia, alofa maia le Atua pulepulepetele. O le tatalo lava ia i le tatou Matagaluega pei ona fai atu, vaiaso foi lea fai le lauga i fomai ma taimi tausimai. O le anava lava lea e tasi ina ia mafai ona tatou fausia. Lua Matagaluega o lo o ave i ai faatuatuaga ma le malosiaga o le Malo i le taimi lenei, o le Matagaluega lenei o Aoga ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Lafo atu laia i lau Afioga i le Minisita o Aoga, lafo atu foi i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, o oe o le kalaiva o le tatou School Back to School Program e te silasila lelei i taualumaga o le faafoefoeina ina ia gafataulimaina le tuuina atu o fesoasoani talafeagai mo le tatou atunuu atoa. Ia faaifo Fetumailagi ma ia taoto fatuatu, tupepe Taumanuula ma ia talimau Feigafo i le gataifale o Tiafau, o le malae o le faautugatagi a Samoa. ina ia to pea manu ua ao mai itumalo aua le tatou folauga i lenei tausaga. Manuia le aufaigaluega totofi a le Atua, manuia le tatou Malo i ona tulaga tofi, ae sili ai le manuia o outou uma o alii ma tamaitai faiaoga o Samoa. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai. Ia, pau lena o le note ua mafai ona tuuina atu. Faamalulu atu. Ou te iloa o le tatou fono i le tausaga lea, ia ua ou sau o sipoki le viiga o le Palemene. Ae ia manuia tele lau Afioga i le Palemia, Afioga i Minisita, Sui o le Kapeneta, faapea le Susuga i le Faafeagaiga a le tatou Taitai. Manuia tele.